Yırla sazım programmasında efsaneviy musafir, Moskva şeerinden teşrif buyurğan bestekâr, oca ve büyük usta Refat ağa İbadlayev. O aqqında er bir çalğıcı eşitkendir, amma bir canlı körmesi yüz eşitkenden üstündir. Refat İbadlayevniñ faaliyeti ve icadı aqqında bu afta Yırla sazım programmasında.